misg y miloedd a ddaw dim cysur o wen di eithriad sy'n rhy brysur ac hwn yn nawr fod fy amser prin yn mynd yn segur mewn. Da iawn, Iolo. Mwch o mewn yma, canol. This is a piece of yes. Da iawn. Yn ti, Estyn. Da iawn, gan i fod i si wedi wneud y berffaith ar ddyrchog. Gwych. A ti'n wedi wneud e? Di, lacio fo. Rei, beth ti'n neud fo'n nesa wan? Ti'n angos ti? Lygian i hanner, ffistio fo ia. A neu cwlwm yn o. Neu cwlwm. Fel oedd nain i ddystalwm. Di rhaid i roed dŵr yna o cyn mynd gwlau beth. Droi fresben coes. Bu o mi erioed. Awn am droi fresben coes. Droi am droi Bu o mi erioed. Awn am droi Awn am droi Droi Awn am droi Dyna lle di fyraf y buom ni erioed Awn am droi Awn am Na Awn am I Awn am Dyna lle di fyraf y buom ni erioed Awn am droi Pyr sydd yn gyson gyr y misg y miloedd a ddaw dim cysur o wen di eithriad sy'n rhy brysur a hwn nawr fod y amser prin Ayo Ben watch out, Roy, watch out, Lago! Oh, boy, Wallace, boy! Oh! Efo slofa lawr, na ti.
Wel, ys o'n oce. Mewn y sa. Yay! Ar y baciau. Ar y...